It's a cause on the beats loading. highlifeng.com. Igbo people have a former. Mawuneti. Igbo people have a mama. Mawunebe. Igbo bakalea. Mawunara. Akidi wale mbali unye di manijwanye na begwi. Mawunara. Igbo bakalea. Amakobo depelepe. Igwa nebiro mbimbi. Mawuneti. Udeludegu. Igwa ilulu kobelishi. Analuago na nkete. Udelude. Mwanabia. Eju tuweje gedi egu. Nyabu tuwarakisi mwa. Nyaboli yanka. Mawunebe. Anema tudi obomebu mbu menyisi. Igbo bakalea. Mawuneti egu. Yukwanu juwana. Ive soluchi koye meo. Udelude egu. Igbo bakalea. Megwa Igbo Ramos no danger. Mawunebe. Ukolodi keneti yo. Anemelenu mwemelane. Ayibi Igbo na ibu enyi. Asunwata asuna mma. Mawunele. Akwabwedi kenoguno ye. Ogwezi ogi eje. Sonvalu neti yo. Onuhulegu na bia. Medino mena na mobuka. Ivalulolu woguwe. Mawuneti. Odejiji mawo. Asinego na jitenduwe uwo. Kanava mambala o. Ndemulu. Kanava deja pogo mulumo. Kanava o. Ndemulu o. Najuwo kikabia manule kumu. Waya wa. Udemu wanem. Mawuneti. Igbo people ya favoma. Mawunebe. highlifeng.com. Saiti ya wowogo. Ndingwangwo ye budego. Nota ya wolelogo. Mawuneba. Udeludego. Onye si oboda di na mwaniru ya nyame ya naso. Ode nofo. Igbo bakalea. Eke ye ketela ni akoko ye lomu biaba. Afofopu afofo. Kamfofopu vuga. Mawuneti. Odejiji mawo. Asinego na jitenduwe.